Halo Sobat Gabut Inspiration Mari kita simak berita mengenai Ronaldo yang merasa dikhianati tipnya Jangan lupa like, comment, subscribe, dan tekan tombol loncengnya Pemain bintang julukan CR7 ini masuk kembali ke klubnya di Manchester United pada Agustus 2021 But I am safe and I am Dalam wawancaranya bersama Piers Morgan di sebuah acara Talk TV, Ronaldo mengklaim tidak ada kemajuan di klub sejak Sir Alex Ferguson pensiun di musim panas 2013. Cristiano Ronaldo membuat spekulasi bahwa dia merasa dikhianati oleh timnya di Manchester United dan dia mengatakan tidak menghormati Erik Ten Hag dikarenakan bosnya itu pun tidak menunjukkan rasa hormat kepadanya Pierce Morgan bertanya apakah klubnya itu memaksa keluar dari klub Ya, Bukan hanya pelatih, tetapi dua atau tiga orang lain di sekitar klub. Saya merasa dikhianati," jawab siar Seven. Ketika ditanya lagi apakah eksekutif klub senior mencoba menggulingkannya, jujur saya tidak tahu. Saya tidak peduli, orang-orang harus mendengarkan kebenarannya. Ya, saya merasa dikhianati. Beberapa orang tidak menginginkan saya di sini, tidak hanya tahun ini, tetapi juga tahun lalu. Saya tidak tahu apa yang terjadi sejak Sir Alex Ferguson pergi. Saya tidak melihat perubahan di klub, kemajuannya nol. Semisal yang menarik adalah bagaimana klub seperti Manchester United memecat oleh Gunnar Solskjaer. Mereka membawa direktur olahraga Rangnick yang tidak dipahami oleh siapapun. Orang ini bahkan bukan pelatih. Klub besar seperti Manchester United yang mendatangkan direktur olahraga tidak hanya mengejutkan saya, tetapi juga seluruh dunia. Tidak ada yang berubah. Tidak hanya jacuzzi, kolam renang, bahkan gym. Bahkan beberapa teknologi, dapur, koki yang saya hargai, orang yang menyenangkan, mereka berhenti tepat waktu, yang sangat mengejutkan saya. Si 7 berkata mengenai telepon. Saya tidak menghormati dia karena dia tidak menghormati saya. Jika Anda tidak menghormati saya, saya tidak akan pernah menghormati Anda. Ronaldo meminta untuk meninggalkan klub pada musim panas. Saya pikir para penggemar harus tahu yang sebenarnya. Saya ingin yang terbaik untuk klub. Inilah mengapa saya datang ke Manchester United. Tetapi, Anda memiliki beberapa hal di dalam yang tidak membantu kami mencapai level teratas, seperti City, Liverpool, dan bahkan sekarang Arsenal. Sebuah klub dengan dimensi seperti ini seharusnya berada di tiga teratas, menurut pendapat saya dan sayangnya tidak seperti itu seperti yang dikatakan seorang siniman Picasso Anda harus menghancurkannya untuk membangun kembali setiap tindakan penciptaan pertama-tama adalah tindakan penghancuran dan jika mereka melakukan kepada saya bagi saya itu tidak masalah saya mencintai Manchester United saya mencintai para penggemar mereka selalu berada di pihak saya, tetapi jika mereka ingin melakukan secara berbeda, mereka harus mengubah banyak hal. Ronaldo juga mengkritik mantan rekan setimnya di Manchester United, yaitu Wayne Rooney. Saya tidak tahu mengapa dia mengkritik saya. Begitu buruk mungkin karena dia sudah pensiun, dan saya masih bermain di level tinggi. Saya tidak akan berkata bahwa saya terlihat lebih baik dari dia. Cristiano Ronaldo juga mengungkapkan bagaimana mantan pelatihnya, Ferguson, membujuknya untuk kembali ke klub di musim panas lalu. "Saya mengikuti kata hati saya," dia berkata kepada saya, "tidak mungkin bagi Anda untuk datang ke Manchester United." Dan saya berkata, "Baiklah, dia, Sir Alex Ferguson." Tahu lebih baik daripada siapapun bahwa klubnya tidak berada pada jalur yang semestinya mereka dapatkan. Dia tahu semua orang tahu. Orang-orang yang tidak melihat itu, itu karena mereka tidak ingin melihat karena keburaman. Ronaldo juga sempat berkata bahwa klubnya tidak mendukungnya ketika putrinya dibawa ke rumah sakit pada bulan Juli. Klubnya meragukannya dan menunjukkan kurang empatinya ketika dia tidak datang tepat waktu untuk latihan pramusim. Klub dan Ten Hag sangat kecewa dengan wawancara itu. Klub hanya mengetahuinya saat bersiap terbang kembali dari London setelah menang atas Fulham 2-1. Mereka kecewa, mengapa dia tidak menghormati klub? Ronaldo diberitahu pada hari Kamis bahwa dia tidak akan disetting Eleven melawan Fulham karena dia mengatakan sakit kepada klub. Permusuhan antara Ronaldo dan TH itu tampak pada puncaknya ketika bulan lalu melawan Tottenham. Dia disuruh untuk turun dari bangku cadangan, tetapi malah kembali ke ruang ganti. Sulit dibayangkan. Bagaimana Ronaldo dapat bergerak maju bersama tim setelah wawancara itu? Mantan pemain internasional Inggris Jermaine Jenas yakin Ronaldo tidak bisa lagi terlibat dalam tim Manchester United setelah wawancara. Ditanya pada Match of the Day, "Apakah Ronaldo selesai di Old Trafford?" Jenas berkata, "Dia harus. Ronaldo kemungkinan akan meninggalkan United pada bulan berikutnya di bulan Januari." Karena wawancaranya tampaknya telah membakar jembatan yang tidak dapat diperbaiki di Old Trafford, saya pikir saya akan melihat yang berbeda. Teknologi infrastruktur, sayangnya, kami melihat banyak hal yang biasa saya lihat ketika saya berusia 21-22-23 tahun. Itu sangat mengejutkan saya.